Bismillahir Rahmanir Rahim. Lesson 9, Reader 3, Grade 4. Tóile añára lesson zibá 9 foijjí, híyan mazé zodi añára word faiyum de hín yad gorá foribó de, to cúrur mazé bodda uggúa ki dekíra, two hoiyóre dekíra. T double O, two. Two mane yó, añára hotá mazé yó, aññí yó, tui yó, híte yó, yó uggúa hotá no hoiya, híba óilde two. Nouns, nam ókkol. Parcel, P A R, par, C E L, cel, parcel, parcel hoilé farir, kintu parcel, parcel hoóde zibá hádiya dibálla, ya honó ekkán mal tal loi zaibálla uggúa bandi no banuwa, íbar hoóde parcel. Yáni kartun tartun loiyóre, eilla dhal tal loiyóre bane duwa, hádiya mal loi zaiba, cót uggúa parcel banuwa. Añára Ruáingga tamar hoóde parcel hoó. Parcel mani parcel area. Inch, in hoibá de, inch, inch hoóde inci, 1 inci, 2 inci, héen hoiyóre añára mafibo. Íbar hoóde inch. Bucket, B U C K E T, bucket. Bucket héen hoilé balti. Añára balti hoiyum deri. Bucket, bucket, bucket. Whistle. W H I, whi, S T L E, stle. Whistle hoiyóre T no foriyum. Tóile ibá whistle. Whistle hoóde bací. Añára bací mazé, bacír hoóde whistle. Ar uggúa asé de basin. Ibáre besen fore, añára besen no fori, basin. Basin hoóde tali hoóde. Basin, basin nan loan no hoó, basin. Ibáre ki hoiyum? Basin, basin. Ar uggúa asé de lungi, longi, longi hoóde longiri. Añára longi hoilé faijjum, ibá mane ingeri lofzo no, ibá añára decót longire longi hoi duwa, hédore longi likí duwa. Longi, longiriya, longi, longiriya. Shoes, shoes hoóde zuta, sandal. Shoes. Pretty, pretty hoóde cúndor, ibá óilde adjective. Pretty, pretty, beautiful hoóde cúndor ruwa. Pretty maniyó cúndor, pretty, pretty. Tóile pretty maniyó cúndor. Tóile añára sai, two, yó, nouns, parcel, inch, bucket, whistle, basin, longi, shoes, pretty. Te añára yala verb faiyum duwa, ibá ammar hín sai. Añí foila adjective likí félai diyé, añár to verb di diriya. Uggúa óilde kneel, K N double E L, kneel. Kneel hoiyóre añára K no hoiyum. Ibá óilde kneel. Kneel mani añára loiyóre se sura diba yó, añára nomás somot ruku gorí duwa, e ruku yó kneel hoó. Ambur de híbar yó kneel hoó. Tóile yián to kneel mani amburon hoiyum deri. Ar uggúa dance, dance, dance mani dance goron, mani nason, dance. Sew, ibáre sew foriyum, C U, C U yó fore, kintu C U no fori añára sew fori. C U ya sew. Tóile sew mani hoós silon. C U foille hoós silon de, sew mani hoós silon. Yar fora durila fore deri, C U ya sew, añára sew fori. Sew mani hoós sila dibare sew hoó. Sleep, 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 sleep mani gúmzon. Paint, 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 paint hoóde rong laga duwa, rong maron, paint. Smile, smile, M I L E, mile. Smile mani muk galiyóre háñcon. Tóile ya smile, smile mani muk galiyóre háñcon. Ar uggúa asé drink, D R I N K, drink. Drink hoóde fiyon, mani faní hoón, hílla corbot hoón, hílla añára fiyon hoói, Ruáingga tamare fiyon hoó, to mogor há hoó bólibo. Drink, drink mani fiyon. Draw, D R A W, draw. D tún dho, R A W, ro, draw. Draw mani sabon, honó ekkán saba dinor ki hoó? Draw. Tóile añára yá ki ki faiyí de? Kneel, dance, sew ya sew, sleep, paint, smile, drink, draw. Te añára example sai uggwá, zibá niki this, ibá sai. This is a pen. Ibá uggwá kolom. And this is a pen too. Ibá yó uggwá kolom. Ibá uggwá kolom yó, hénde no hoiba. Tóile ibá yó uggwá kolom. Yór mane óilde too ya. I am doing and Ahmad is doing too. I am doing, aññí gorír, and ar. Ahmad is doing, Ahmade gorér, too yó. Tui hoilla gorí hoó re, Ahmade yó gorér. Tóile añára ki faiyí? Inor maana faiyí ya. Too mani yó, nouns, parcel, hádiyar bunda, inch, inci, bucket, balti, whistle, baci, basin, tal, longi hoi ya longi hoi, longire longiri, shoes, zuta, pretty, cúndor, verb, kneel, amburon, dance, nason, sew, silon, sleep, gunzon, paint, rong lagon, smile, mukgali háñcon, drink, fiyon, draw, sabon. Hokkán saba diriwa, mane kolom loiyóre aññí uggwá mas sabai, illa mas saba dilla ri. Tóile mesal ammá toor mane hoilla utla gorí diyan sai. This is a pen, ibá uggwá kolom, and this is a pen too, ibá yó uggwá kolom. I am doing, aññí gorír, and Ahmad is doing too, Ahmade yó gorér. Tinta biya goijjum. Te añára yá sobok sair, lesson 9, too, too mani yó, read, foro, number 1. This is a parcel, ibá uggwá parcel. This is a parcel too, ibá yó uggwá parcel. Bunda digi din eriya, yián ruler fit kem no niya, e fit kem mare 1 inci, 2 inci illa no hoiya, tóile inci andaz koddúr hoiyé de añára tóile, ere yián tulí diyóre eddúr foijjonto 1 inci ya. Toi yián tulí di eddúr 1 inci óigiyoi, ya 2 inci, 3 inci, 4 inci, 5 inci ya. Toi endilla uggwá ya inci ya. Toi yián icá gorí dahá do, ere yián icá gorí daháiye, yián icá gorí daháiye ya. Yián sai. This is an inch. Ibá 1 inci. And ar. This is an inch too. Ibá yó uggwá inci. Toi 3 nomborot, this is a bucket. Ibá uggwá balti. This is a bucket too. Ibá yó uggwá balti. 4 nombor. This is a whistle. Ibá uggwá baci. This is a whistle too. Ibá yó uggwá baci. Whistle hoóde bacir uwá. This is a basin. Yián ekkán bason, basin. Tal. This is a basin too. Ibá yó, yiáno ekkán bason. Taráttu yá sófa yó furaiyé, ar uggwá sófa zaiyum. Tará ki cíkadde cúde too. Too mani yó de yián cíkadde. Toi yiáno foto mari loi felaiyum ek korom mari, eddúr foto mari loi felaiyum. Toi baade eriya añára too cíkaibo de, number 1 sai. Number 1 ma ki dahár yián saiyum. The boy is kneeling and the girl is kneeling too. The boy is kneeling. Fuawáye amburer. And ar. The girl is kneeling too. Zerfuawáye yó amburer. 2 lombor. AA is dancing. AA ye nacer. And Nila is dancing too. Nila yó nacer. Dance mani nasona. AA is sewing. AA ye silar. And ar. Nila is sewing too. Nila yó silar. 4 lombor. The cat is sleeping. Bilaiwá gúmzar. And ar. The baby is Sleeping two, baby hoóde futu hoóde añára uá gura future ki hoó? Baby. Morotfua óileyo baby, maiyafua óileyo baby. The baby is sleeping too. Mane futu uáiyo gúm zar. 5 lombor, Shosho is painting. Shoshoye roñar. And, ar. Jojo is painting too. Jojoyó roñar. Añára yián de fotho mari loiyí, ibá saiyum. Exercise. Copy the sentences in your exercise book and fill in the blanks as in 1. 1 lombor dóilla. Añáráre tóile 1 lombor banai diyé. Híba saá sai uin banaiyum de añára. 1 lombor, 2 lombor zani dóile uin beggún zaniyum. Shosho is running. Shosho duñrer. Ekkán, ibá uggwá sentence. Jojo is running. Jojo duñrer. Te añára hín keéngorí banaiyum? Héen óile asana. Te Shosho is running hoiyé de añára and diyum. And ibá diyum de, A N D, and. Jojo is running hoi baade ahéttu uggwá too uggwá diyum de. Añárattu ham ói zaibo. Tóile Shosho is running, Shosho duñrer, Jojo is running, Jojo duñrer. Te añára banai dehái dilam añárattún, Shosho is running, Shosho duñrer, and, ar, Jojo is running too, Jojoyó duñrer. 2 lombor, AA is walking, A añárer, Nila is walking, Nila háñrer. Te añáratte banai diya boille, A is walking, yián agorgán lamai diyé diya. Mazé ki di? And. Nila is walking too. Te cúde and no diya foribó de mazóttu na. A ye háñrer ar Nila yó háñrer. 3 lombor zai. The men, men hoóde manúic bicí no. The men are, are kiyólla ainné, men manúic bicí dua. The men are smiling. Manúiccúne muk gali háñcer. And all men are smiling. Beggún yó, beggún muk gali háñcer. Taháte bana foille, the men are smiling and the women are smiling too. Keéngori hoóde manúiccún háñcer ar beggún yó háñcer. 4 lombor bana foille, the boys are drinking, fuaingúne fiyer. The girls are drinking, zeruaingúne fiyer. Bana foille, the boys are drinking and the girls are drinking too. 5 lombor, Jojo, Jojo's, ibá apostrophe s a. Ar uottú asé na apostrophe, uba s. Jojo's shirt, Jojor bazu, engori diya. Apostrophe s aile or hoiyóre awaz aibo añárar Rohingya dot. Jojo's shirt, Jojor bazu, is clean, saf. Shosho's shirt is clean, Shoshor bazu saf. Tóile bana foille, Jojo's shirt is clean and Jojo's shirt is clean too. Tóile Jojor bazu saf ar Shoshor bazu yó saf. 6 lombor, AA's shoes are white. AAr sendal sada, dola. Nila's shoes are white. Nilar zuta dola. Banaiyum keéngori, mazé uggwá and diyum, ahérottú uggwá too diyum. AA's shoes are white and Nila's shoes are white too. 7, 7 lombor saiyum. The teacher is drawing a flower. Ticare sabar uggwá ful. The children are drawing a flower. Fuainde sabar uggwá ful. Toi the teacher is drawing a flower and, mazé uggwá and diyum. Ar uggwá the children are drawing a flower too. Tóile ustade sabar uggwá ful, ar fuainde yó sabar uggwá ful. 8. The teacher's, ustador, er apostrophe dibo. Longi, ya longi hoi. The teacher's longi is pretty. Ustador longi cúndor. As longi is pretty. A er longi cúndor. Bana foille, the teacher's longi is pretty and A's longi is pretty too. 9. Umiya's car. Umiya. Umiya's car is old. Umiyar gari furan. U's car is old. U er gari furan. Bana foille, Umiya's car is old and U's car is old too. Tóile Umiyar gari furan ar U er gariyó furan. 10. A's writing is good. A er lekká cúndor. A er, ere ra ammare zozom di fora, A er, hénga horon attún. Apostrophe s mana orwa. A's, A er writing is good. Lekká cúndor. Nila's writing is good. Nilar lekká cúndor. Tóile bana foille, A's writing is good and Nila's writing is good too. A er lekká cúndor, Nilar lekkáyó cúndor. Héen gorí banaiyum. Tará sófa ibáre foto mari loiyum. Loiyóre yá gujum duwa. Zobale zobale.